awˬ hk'aw lo, haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ g'aˇ gaˬ le. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ po uˉ tcuhˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ ve awˬ meh cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ mehˍ tehꞈ, nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. เมืองไทย miˬ ceˇ maiˍ lo cawˬ ve Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ awˬ ti teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, bon hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ maˍ tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ piˇ sheˍ. Teˇ nyi le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ sheˍ. Dawˇ taˍ ve hk'e le, hpehꞈ gaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai piˇ-oˆ mehˍ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ, chi hk'e te hto laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ la ceh ceh k'o, g'aˇ hteꞈ g'a maˍ tawˆ e tuˬ, g'aˇ hteꞈ g'a maˍ k'ai tuˬ ve jehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn sha taˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ leh te ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ yawˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yawˬ k'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a gaˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teꞈ ve co ha hk'a peu-eˬ, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ yawˇ geh cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ g'a yuˬ cawˇ ve chi awˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ pon, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ kaˬ le lo k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tawˆ tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ca maˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ htaiˍ htaꞈ k'awꞈ taˆ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ve teˇ maˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve aˉ yaˇ chi awˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ, awˬ laꞈ g'awˇ ve aˉ yaˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ piˇ laˇ ve aˉ yaˇ maˇ heˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve aˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ ve chi awˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'e te hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ ve te muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ a yeˇ yuˬ leh, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ g'a tuˬ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh, teˇ nyi k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e a loˍ cawˬ maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, nawˬ ve ngaˬ ve awˬ to chi awˬ, nawˬ leh ngaˬ ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ peuˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a shaꞈ chi awˬ, awˬ pawˆ i piˇ laˇ ve chaw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Hk'e k'o chi teˇ hk'e teꞈ chehˇ ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve a shaꞈ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ cawˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve oˇ ve chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 10, kaˉ naˆ 17 htaꞈ chi hk'e te g'aw leh, caˉ leh k'awꞈ na k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yonˍ ve lehˬ, g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la g'a tuˬ chaw, naˍ baꞈ teˇ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve teˇ maˬ chaw g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yonˍ ve, mawˬ ve htaꞈ pa taw yonˍ ve maˇ heˆ, g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw chi beuꞈ teˇ co chi awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve sha jaˇ ve awˬ co-e kaꞈ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ca k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve awˬ co-e hk'e le ca hpehꞈ-oˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, phone le, มือถือ k'oˆ ve, chi ve shu tcuh, chi ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ keu piˇ-a k'o, shu hpaw nyi k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te piˇ-a k'o, shu hpaw na leh g'a kaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la g'a ve yoˬ. Bon hkawˇ na paˍ hk'a peu-eˬ 19 moˍ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ve shu tcuh phone awˬ hk'aw lo le, phone chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ moˍ ve aꞈ, a laˬ 500 g'aˇ te ve leh teˇ moˍ k'o 100 g'aˇ, teˇ moˍ k'o 200 g'aˇ, hk'a peu-eˬ 19 moˍ cawˬ ve. Ngaˬ awˬ to chi awˬ k'ai yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ awˬ pon hk'a caweh haˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ca haˉ to ca caˇ to ve chi awˬ ngaˬ awˬ pon a ciˉ hpehꞈ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, maˇ k'ai gaˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ k'o g'a k'ai tuˬ yoˬ. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a laˬ tuˬ yoˬ hehˉ-aw le. Bon lawˬ shaˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a laˬ tuˬ yoˬ hehˉ-aw. Maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a laˬ tuˬ yoˬ hehˉ-aw. Meuˇ htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o, teˇ pawˆ kaˇ g'aꞈ leh, awˬ chawˇ paˆ laiˉ g'a shiˍ leh kaꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ teꞈ la nawˇ la ve bon hkawˇ g'a cawˬ tuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te bon lawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo chi beuꞈ teˇ co-e mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te kaꞈ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ sha jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ k'oˆ keu piˇ a leh shu htaꞈ feu piˇ a le. Hk'e k'o yawˇ hpaw na leh yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ k'o yawˇ yonˍ la ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a kaˇ ve ceˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu hto laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yonˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw, daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ htaꞈ pfuhˇ leh hk'aw hk'oˆ lo laˬ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve le ceˇ. Nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Ziˉonˍ venˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo te toˇ leh maˍ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ k'o, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ, hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ, yaꞈ k'aw hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ piˇ-a. Yawˇ hui hk'a dehꞈ k'ai leh ca maˍ toˇ k'ai piˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ maˇ k'oˆ, meuˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ ve hkui sheh chaw nyi sha jaˇ kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ le. Chi pa taw, hk'aw hk'oˆ lo te toˇ chehˇ a ve chaw, daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ pfuhˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn sha taˇ pfuhˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ le. Hk'a dehꞈ haˉ tcuh piˇ, hk'a dehꞈ bon hkawˇ na le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ co-e kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ hpehꞈ chehˇ peuˬ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ na gaˇ ve awˬ co-e k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, chi ve phone awˬ hk'aw lo nyi guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ. Awˬ ha maˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'o peh jaˇ. Laiˉ ceuˬ laiˉ law ve aˬ htoꞈ ma shiˍ gaˇ, aˬ htoꞈ ma mawˬ gaˇ kaꞈ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo liꞈ mehˆ htawˆ keu piˇ k'o tawˆ la ve yoˬ le. Tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ha nyi gaˇ ve laˇ, to nuˇ to shaˆ awˬ ha nyi gaˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh hehˆ paˍ awˬ ha nyi gaˇ laˇ, kaˇ laˇ awˬ ha nyi gaˇ laˇ, Htaiˇ chaw awˬ ha nyi gaˇ laˇ, maˇ chaw awˬ ha nyi gaˇ laˇ, teˇ g'aˇ teˇ maˬ ceh yuˬ a leh, chi ve hk'aˬ htaˆ nyi gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo le, leuˉ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ cawˬ kaꞈ maˍ keu a ve peh jaˇ le, peh jaˇ. Nawˬ ve laꞈ naw chi nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve le. Nawˬ ve laꞈ naw ehˉ chi juˆ piˇ a, nawˬ bon hkawˇ htaꞈ juˆ tuˬ laˇ maˇ heˆ leh hk'aw, miˬguiˬ hk'oˆ ve ha lehˬ tuˬ ve htaꞈ juˆ leh nawˬ nyi tuˬ ve laˇ. Teˇ nyi nawˬ ve laꞈ naw yehˇ ehˉ chi ve nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ naw yehˇ ehˉ htaꞈ cuˇ taˍ leh bon hkawˇ htaꞈ juˆ na tuˬ loˍ jaˇ, g'a kaˇ tuˬ ve loˍ jaˇ. K'o nawˬ kaꞈ teˇ caˉ shu htaꞈ k'oˆ piˇ k'ai tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve kanˉ te kaꞈ te, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o lehˬ, ပြဿနာ ปัญหา awˬ lawn kaꞈ maˇ jaˇ le. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve chi awˬ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ loˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, kaˉ naˆ ehˉ nyiˇ maˬ, kaˉ naˆ ehˉ shehˆ maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, kaˉ naˆ uiˍ ve nyiˇ maˬ, kaˉ naˆ uiˍ ve shehˆ maˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ ve uˇ chaw, Eˍdenˍ hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve iˉ shiˍ cehˬ leh, co ha teꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ leuˉ aꞈ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ve, caˇ guiˇ tuˬ ve, shaˉ caˇ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ leh maˇ peuˬ ve iˉ shiˍ maˬ shiˍ peh jaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ kaꞈ maˇ caˇ, teꞈ ve iˉ shiˍ htaꞈ kaꞈ maˇ shaˉ caˇ leh, k'oˆ law k'o, venˇbaˆ hpehꞈ k'ai tuˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ chaw yaˇ shaˉ caˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve iˉ shiˍ cehˬ, G'uiˬsha taˇ caˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve teˇ maˬ awˬ shiˍ htaꞈ neˇ Saˍtanˍ hkawˇ yuˬ leh caˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ g'a tawˆ la ve yoˬ. Venˇbaˆ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ tawˆ la ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ le k'o, naˍ baꞈ teˇ yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te yaꞈ taw le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ beh taˍ ve, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, maˇ naˍ maˇ gawˬ ve, maˇ mawˇ maˇ suhˍ puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ beh a ve htaꞈ, oˇ ve chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ k'ai leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ k'u nyi hpehꞈ htaˍ ve htaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yawˇ hui nehˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ ceh chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ yaꞈ taw ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve, yaꞈ taw ve nyi ma chi ve keuˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ taw ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw le, maˇ nawˆ hpaꞈ chehˆ beh taˍ ve yoˬ. Chi yawˇ ve yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ maˇ nawˆ hpaꞈ teˇ hpaꞈ peuˬ teˇ hpaꞈ chehˆ leh tawˇ nehˉ sheˍ leh awˬ hk'aw maˇ nawˆ hpaꞈ aˉ poꞈ te veuꞈ a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ g'a veuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi awˬ maˇ nawˆ hpaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ hpaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ nawˆ hpaꞈ maˇ heˆ k'o suhˉ hpaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha ciˉ a laˇ law k'o kaꞈ, nawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Gu k'ai tuˬ yoˬ. Luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Mui kaꞈ maˇ hpehꞈ tzuhꞈ e tuˬ yoˬ. toˇ aꞈ huˉ a leh awˬ hk'aw toˇ aꞈ beh a ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ k'o nyi hpehꞈ leh, oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ haˆ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve iˉ shiˍ htaꞈ g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo, yuˇ nehˬ kaꞈ maˇ te cawˇ law k'oˆ leh, yuˇ nehˬ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Yuˇ nehˬ kaꞈ kawˆ ve yoˬ. Yuˇ nehˬ kaꞈ yaꞈ taw ve yoˬ. Yuˇ nehˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ taw ve yoˬ. Chi pa taw ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw to nuˇ to shaˆ ve awˬ guiˬ k'oˆ htaꞈ yuˬ leh yuˇ nehˬ htaꞈ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ te feuˉ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ k'o chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ maˇ g'a. Chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ tuˬ te maˇ g'a. Chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw, G'uiˬsha te beh laˇ ve mehˆ k'o, yaꞈ taw ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw, venˇbaˆ beh taˍ ve chaw lehˬ, uiˍ la mvuh la maˇ g'a ceˇ. Venˇbaˆ chaw ngaˬ hui g'a lawˬ hpehˇ ve le. G'a lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ 3 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chaw maˇ nawˬ hpaꞈ teˇ hpaꞈ peuˬ teˇ hpaꞈ chehˇ beh taˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˇ nawˬ hpaꞈ chehˇ beh ve tcuhˉ kuiˬ chaw teˇ nyi gaˬ k'o, teˇ nyi gaˬ k'o chaw yaˇ chaw miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ laiˉ maˬ laiˉ maˬ tawˆ la tuˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ G'uiˬsha k'awꞈ meh ve, neˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ, cawˇ G'uiˬsha, veuˬ G'uiˬsha, nuˇ G'uiˬsha, chaw yaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ ve chaw miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laiˉ maˬ laiˉ maˬ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Tcuhˉ kuiˬ chi oˇ ve htaꞈ juˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 10 kaˉ naˆ 16, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yonˍ yonˍ ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw pehꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ, oˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui htaꞈ hpeh tiˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ heˆ te maˍ laˇ ve hk'e le teˇ nyi k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laiˉ maˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ tawˆ la tuˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ laiˉ maˬ laiˉ maˬ oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ peh tawˆ la jaˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Maˇ nawˬ hpaꞈ chehˇ beh ve tcuhˉ kuiˬ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ maˇ chaweh maˇ chaweh tawˆ la tuˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hiˉ maˬ awˬ hiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hiˉ awˬ hiˉ maˬ cawˬ ve, chaw yaˇ meh ve G'uiˬsha awˬ hiˉ awˬ hiˉ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ te awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha cawˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve cawˬ, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cawˬ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ceh tiˉ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 16 kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui haꞈ maˇ pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, a hk'e liˇ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ a ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve chaw te laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve k'o, nawˬ leh ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'ehꞈ mvuh leh awˬ htaiˍ mvuh leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la ve nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ pawˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw g'a yonˍ le k'oˆ k'o, moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve cawˬ ve pa taw, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo luˬ kuiˬ shoˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ tcuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ tuꞈ hkanˍ leh hkanˍ suh leh, ngaˬ hui awˬ pon te g'aˇ la ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ shu kaꞈ loˍ, shu kaꞈ g'a piˇ, shu kaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai tcuh piˇ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ chaw nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ le kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ, chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ chaw nawˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai piˇ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˇ gaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ hto maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ moˍ awˬ moˍ te ve leh k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo i jaˇ-oˬ kaꞈ ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a gaˬ e tuˬ chaw nawˬ leh ngaˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve kanˉ hpehꞈ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve awˬ lawn hk'aˬ ma kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh g'a suh k'ai peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve chaw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ cawˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi tu leh awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te tuˬ ve htaꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, a shu yawˇ awˬ to ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a yonˍ sheˍ ve, naˍ baꞈ nyiˇ, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ g'a yonˍ tcuh ve, naˍ baꞈ shehˆ, k'ai leh awˬ hk'aw Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ te leh awˬ hk'aw mvuhˇ leh miˬ leh ngaˬ hui g'a gaˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ hk'a chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ gawˬ lehˬ cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ.